Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, apa kabar kalian semua di sana? Tentunya aku sangat berharap sekali semoga kita semuanya dalam keadaan sehat dan bukan hanya kita makan seluruh keluarga kita dan semua orang yang kita sayangi serta orang yang ada di sekitar kita, semoga juga semuanya dalam keadaan sehat dan kita diberikan kemudahan dalam rezekinya dimanapun kita berada. Amin. Baik, kali ini balik lagi bareng aku Nita SFN Channel. Tentunya aku akan ngajakin lagi kalian untuk mereaksi ya guys. Nah, video yang aku reaksi hari ini itu adalah dari penyanyi yang sangat ya menarik banget dan suaranya sangat merdu banget guys. Ini levelnya guys, di standar, di atas standar ini guys, level penyanyi ini yaitu adalah Reza Jenepuntu. Wow, banyak sekali orang yang request video ini guys ya. Reza cover lagu Bunda dari Melly Goeslaw ya. Reza mirip suara Nike Atil. Wow guys. Ini pasti keren banget, seru banget ya. Sementara aku juga belum pernah mendengar video ini ya. Reza cover lagu Bunda ya. Mungkin ada aku dengar, tapi hanya sedikit saja guys. Sedikit saja aku mendengarkan lagu ini guys. Dan kali ini aku tentunya sangat penasaran bagaimana aku ingin mereaksi ya Reza yang cover lagu Bunda dari Melly Goeslaw. Wow, ini pasti keren banget ya. Seru banget ini guys. Oke, sebelum kita ke videonya, alangkah baiknya bagi kalian yang belum subscribe ya guys, silahkan kalian subscribe dulu serta aktifkan notifikasi bell agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari channel ini guys. Dan langsung saja kita mereaksi dari channelnya Artis. Wow, kita support dengan mengklik subscribe guys. Sebagai tanda apresiasi kita, dukungan kita terhadap channel ini yang telah mendukung atau mengupload video Reza Jenepuntu ya guys ya. Kalian jangan lupa subscribe ya, artis ya guys ya. Oke, kita perbesar aja layarnya, langsung aja kita mereaksi ya. Dalam hitungan 3, 2, 1, live. Artis, oke. Guys, halus ya suara Reza, feel-nya dapat di sini. Dan yang lebih meyakinkan itu, yang lebih menambah sedih lagu ini guys, itu terlihat ada foto keluarga ya guys ya. Foto keluarga Reza itu menambah kesedihan dalam lagu ini guys. Ada emosi ya guys ya. Oke, kita play lagi. Pikirku pun melayang. Wow. Dahulu penuh kasih, teringat semua cerita orang tentang riwayatku. Wow, nggak pernah bosan aku dengar suara Reza ini guys ya. Guys, aduh, aku lihat raut wajahnya, penghayatannya bagus banget guys ya. Dia seolah dia mengajak kita untuk masuk ke dalam lagu ini guys. Waduh, bagi kita play. Nada-nada yang indah selalu terurai darinya. Tangisan nakal dari bibirku takkan jadi deritanya. Nice. Tangan halus dan suci. Waduh, ada suara serak di sini sedikit, tipis-tipis itu guys ya. Oke.
aku apresiasi banget terhadap video ini, guys. Waduh, aku lihat juga dia terlihat sangat spesial banget, Nur, aku guys ya. Karakter vokalnya tuh, guys, karakter suaranya itu sangat spesial menurut aku, guys. Kita play di sini. Mereka diriku selalu dimanja. Waduh, guys. Mereka diriku selalu ditimpa. Oh, bunda ada dan tiada dirimu kan selalu ada di dalam hatiku. Sadis banget ini, guys. Wow, Reza nyanyikan lagu ini dengan sadis banget, guys. Enak banget, guys, ya penghayatannya dan juga cara ia menyampaikan lagu ini, guys. Aduh, ada emosinya juga, guys. Aduh, keren banget, Reza. Kita play aja lagi, guys. Makin hari, guys, dia makin pinter banget nyanyi. Pikirku pun melayang, dahulu penuh kasih. Style vokal yang sangat hebat banget ya, dengan cara yang bernyanyi terlihat sangat sederhana, guys. Halo, kita play. Kata ref, oke. Okay. Mereka diriku selalu dimanja. Wow, good banget di situ. Bunda ada dan tiada dirimu kan selalu ada di dalam hatiku. Wow, guys, aku baru saja mereaksi Reza yang cover lagu Bunda dari Melly Goeslaw. Memang, aduh ya ampun, guys, kesedihan dari lagu ini juga terpancar dari seorang Reza yang menyanyikannya, guys ya. Aura Reza bagaimana kita dapat melihat tadi, guys, penghayatannya, guys, dan juga cara ia menyampaikannya lagu ini, guys. Waduh, ditambah lagi ada kayak foto keluarga di situ, guys. Waduh, mak, ini menambah kesedihan dari lagu ini, guys. Tapi perfect banget di sini Reza menyanyikannya dengan cara yang sangat baik ya, dengan cara Reza sendiri ya, guys ya, tidak mengikuti cara-cara penyanyi manapun, tapi dia di sini mengeluarkan bagaimana karakter dia yang sangat kuat, guys. Itu menambah daya tarik dari penyanyi ini, guys ya. Aku suka dengan gaya tembakan powernya itu tadi, aku sangat terasa banget emosi di sana, guys ya. Pokoknya perfect banget, aku aduh sangat sedih dengan lagu ini, guys ya. Nambah sedih banget ya, guys ya. Seolah kita teringat akan budi atau kasih sayang seorang ibu ya, guys ya. Oke lah, demikian tadi video dari aku. Semoga kalian semua terhibur. Pastinya aku sangat terhibur dengan video yang baru saja aku reaksi. Dan aku ucapkan terima kasih kepada kalian yang telah menonton video ini. Bagi kalian yang belum subscribe, guys, silahkan kalian subscribe dulu serta aktifkan notifikasi bell agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari channel ini ya. Dan aku mohon undur diri, mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.